andullido. Lo vamos a ponerle otro. Aquí mientras tanto. Es para subir. Manual para trabajo manual para ponerle bien a las muertas la dopa. Yo siempre tengo vueltas. Fui que vino, me dijo que si necesitaba ayuda, él me ha ayudado. Miren la distancia. ¿Están viendo? Miren. Pero porque se rompió, el tornillo estaba podrido ya. Tengo que comprar unos tornillos
en stainless steel para que no se pueda y no se rompa. Normalmente eso pasa mucho cuando tú bajas la pata hacia abajo, yo lo he dicho en los videos anteriormente, siempre hay que dejar un chiste de juego. Pero lo que pasó en este caso fue que me estaba dando problemas soltando el trailer. Cada vez que se lo soltaba se estaba moviendo para adelante. Entonces digo, déjame bajarlo lo más que pude, lo bajé. Y entonces ahí logré, hasta que al final me quedé, mejor dije, lo dejé enganchado. Me hice loco y lo dejé enganchado. Ahora lo voy a hacer manual. Vamos a subir manual, Tengo ahí manual. Así que bueno. Nada, vamos a terminarlo. Y luego lo enseño. Ya lo que estoy haciendo, lo estoy haciendo manual. Ustedes saben, así que hablamos ahorita. Chévere.